Убаастабыллаах Бүлүү куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара, эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! 2017 сыл биһиэхэ элбэх саҥа сүүрээннэри, элбэх үлэни, элбэх түбүгү аҕалла. Ол курдук биһи куораппыт олохтоохторо уонна тэрилтэлэрэ бу ааһан иһэр сылга элбэх тэрээһиннэргэ кытынныбыт. Ол курдук бу сылбыт биһиги бастакы профессиональнай композитор Марк Николаевич Жирков аатынан буолбута. Бу манна элбэх тэрээһиттэр буоллулар. Бу биһиги дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка тиийэ. Онно барытыгар Бүлүү куорат олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Уонна куораппытыгар биһиэхэ быйыл буолан ааста республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕа. Бу манна биһиги эмиэ биир дойдулаахтарбыт, куорат олохтоохторо күүстээх үлэни ыытыстыгыт. Ону этэн туран, 2018 сылтан биһиги элбэҕи күүтэбит. Ол курдук, биһиэхэ эмиэ элбэх саҥа сүүрээннэри, саҥа саҕалааһыннары аҕалыа диэн эрэнэбит. Куораппыт сайдыахтаах. Ол туһугар биһиги бары сомоҕолоһон, түмсэн үлэлээтэхпитинэ, биир идеялаах буоллахпытына, оҥоһуллубуту харыстыыр буоллахпытына, барыта кэскиллээх буолуоҕа. 2018 сыл сылыгын биһиги куорат администрацията анал дьаһал таһаараммыт «Год гражданских инициатив и благоустройства» диэн ааттаатыбыт. Бу биһиги 2019 сылга буолуохтаах үбүлүөйбүт тэрээһиннэригэр бэлэмнэнии курдук буолуоҕа. Кэлэн иһэр 2018 сылбыт биһиэхэ элбэх саҥаны, элбэх үлэни, үбү-хамнаһы уонна дьолу-соргуну аҕаллын диэн баҕарыам этэ. Өссө төгүл эһигини барыгытын Саҥа дьылынан!